maestra in clase, no? Coi scolareti de quinta elementare, no? "Adeso ve interogo su le medesine e a cosa che le serve. Se gavè preparà benon, che ve go dito ieri che ogi ve interogavo." "Sì, siora maestra, sì, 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 sì." E tuti contenti, no? "Adeso, adeso, chi comincia? Chi comincia?" "Mi, mi, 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 mi." "Dai, dai, ti Carlota, te ga alsà la man par prima, dai, dai, dime, dime." "Siora maestra, a tachipirina a serve par chi che ga l'influensa." "Brava Carlota, brava. Adeso chi?" "Mi, mi." "Dai, dai, ti Carleto, sentimo, sentimo." "L'Oki, siora maestra, par chi che ga mal de testa, chi che ga problemi de mal de testa." "Bravo Carleto, bravo. Adeso chi?" "Mi, mi." "Dai, dai, Lucia, sentimo, Lucia." "Siora maestra, Voltaren, chi che ga ciapà na distorsion, se ga fato mal, na paca, na bota, sa." "Brava, brava." Te vedi in fondo a clase Pierino che sbraita qui, a man alsade, no? Tuto agità, no? "Dai, vedo che xe un toco, Pierino, che te alsa le man, che te sbraita. Dai, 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 sentimo ti, dime, dime, dime anca ti, dai, vedemo se te si pronto, preparà." "Siora maestra, Viagra serve par far pasar la se." A maestra diventa tuta rosa, no? "Ma Pierino, ma cosa ditu ste robe qua? E po el Viagra no serve mia par far pasar la se, eh." "Come no, siora maestra? Ieri sera me mama a ga dito a me papà: 'Toni, prima de vegner in leto, de vegner su, porta su el Viagra, che no te pense de lasarme a boca suta anca stasera.'"